Jadi nyang na peutanyaan, ie nyang ka lheueh geuseumanoe Rasulullah nyoe, geucok ie nyang ka geuplè di tuboh Nabi, ka neuplè ju. Nyan ie nyan lheueh keunong tuboh Rasulullah, kon rhot u yup. Hai lagèe taseumanoe-seumanoe jeunazah di gampông jih, ie nyan ka rhot u yup. Peutanyaan, ie nyan uroe nyoe ho? Ie beukas seumanoe Rasulullah, ie nyan ho? Ilôn nyoe peureulèe jaweueb. Na peutanyaan bak lôn saboh kheun Abdul Wahab, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, lôn na peutanyaan han ilôn jaweueb. Ureueng gampông lôn ipreh jawaban nyan. Pertanyaan daripada umat Nabi Muhammad, ie bekas pemandian Rasulullah sekarang ke mana? Bak rumoh soe ka meusimpan? Ataupun ka rhot ateueh tanoh, bak tanoh teuh? Meunyoe ka rhot ateueh tanoh, berarti lôn kuwoe gampông kupeugah, ka imuet lé tanoh, ka icok lé tanoh. Dan nyang peugah ka icok lé tanoh nyan soe? Lôn peureulèe catatan beujeulaih. Ataupun ie nyan na geusimpan. Nyang ladôm ada tanyoe di seumanoe-seumanoe jeunazah lam gampông, kadang-kadang pun na geuteurimong ie nyan. Geupeuduek ember di yup. Ataupun geupeuduek putra na ni plastik, ili ju keudeh u luwa ladôm. Nyang ladôm bèk meusipreuk ban saboh nyan, geupeuduek ember panyang. Até plè ie nyan rhot lam ember ilèe, enteuk baru geubôh. Ie jeunazah nyan. Nyoe nyang geutanyong ie nyan ho. Meunyoe memang mantong intan teuh, meunyoe hana lé ho ka. Meuteugleng teuh ureueng. Nyan bubena ureueng nyang meusapat inan, na meulihat meureutoh droe ureueng hana soe jaweueb. Kheun panitia, meunoe Teungku, nyan peutanyaan barô. Hantom kamoe deungoe lom peutanyaan nyan. Sipanyang thon ka taduek inoe, berarti nyoe barô na peutanyaan bak droe. Taci mita jawaban lé. Insya Allah Taala taseutôt ramé-ramé singoh tabahai lom. Dari beungoh duek ka seupôt gohlom na jawaban, sabab han jeuet peulingkeue jih. Atoran jih beutuntas saboh-saboh. Ka Maghrib gohlom na jawaban. Malam beudôh panitia jak buka kitab, jak buka nyoe buka jih, sabab kitab-kitab catatan-catatan jameun nyan buka. Di ateueh peutanyaan nyoe kiban jawaban. Hana meurumpok. Leulah ureueng. Leulah panitia. Dalam leulah panitia nyoe, teungeut. Lalom kitab nyan teungeut lom panitia. Nyang ureueng lop-lop kitab nyan teungeut karena ka hék. Hana piôh-piôh, ka mirah mata-mata. Lam teungeut nyan geumeulumpoe Allah. Man Syekh Abdul Wahab Syarani pat, hai ureueng nyang peugah, gaéh lé teuma nyan. Sabab geuh jamé, geuh hana roh meuseutôt. Ha, nyang seutôt panitia-panitia nyoe. Jadi dalam lumpoe para panitia nyoe tapeugah singkat, trok ureueng, ha, dalam lumpoe ureueng nyan. Ha, teupon-phon geukalon na ureueng jak dalam mimpi ureueng nyan. Ramé geuh. Padum droe ureueng lop kitab nyan, nyan mandum sama. Ék mungken lumpoe pura-pura. Nyoe tanyoe nyang seudup-dup noe ramé teudaéh lam seumeujid, talumpoe ijeukak lé burông meusigoe, nah. Ataupun talumpoe nyang teungoh talumpoe ilét lé uleue, ilét lé uleue seudong, man 30 ti ilét lé uleue seudong meudum na. Saboh jurông lam taplueng, kan hana lumpoe saban. Lumpoe maséng-maséng nyoe lé ureueng nyoe sama lumpoe. Ureueng jih meunan geumeuleumpoe, ureueng nyoe meunan geumeuleumpoe, sabab lam watèe nyang sama lom, dalam jeuem nyang sama, watèe nyang sama. Berarti sama-sama deuh. Sabab ikhlas-ikhlas that bak geumita nyan. Ata peunteng nyan. Sabab geupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, hanjeuet nyoe hana teujawab. Hanjeuet hana teujawab. Sabab apapun sebagai bentuk cinta tanyoe keu Rasulullah, tanyoe kon sekadar tatu'oh dari masa kelahiran Nabi Muhammad, setelah wafatnya Rasulullah masih tercatat. Pakon nyoe saboh lewat. Ha, nyang laén mandum na, mandum na catatan. Sawa gantoe, pimpinan lheueh hana lé Nabi Abu Bakar, na meutuléh. Óh lheueh nyan, Siti Fatimah, cerita Siti Fatimah selanjutnya. Óh lheueh nyan gantoe, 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 sampai ngon uroe nyoe mantong teutuléh. Nyoe ie nyoe beukah na teutuléh. Nyoe keujadian nyoe kan mantong na Rasulullah. Logika pertanyaan nyoe. Rupa jih beumupu. Beumupu dan beujeulaih. Tanyoe umat Nabi Muhammad. Cinta keu Nabi hana dikangkan. Jadi dalam lumpoe ureueng nyan, na sidroe ureueng, deuh lam lumpoe ureueng nyan. Dudoe geuteupeue nyan Rasulullah. Até jak phon nyan, dari jiôh sang-sang deuh nyan lam gampông nyan trok ureueng dua droe. Geupakèk bajèe deungon rapi, di sampéng Rasulullah na ureueng laén sidroe. Geupakèk bajèe biru. Bak jaroe geuh nyan na panyöt. Panyöt tinggi lagèe bak geutanyoe. Nyan lam mata, lam lumbô ureueng nyan. Geubri saleuem lé Rasulullah, "Assalamualaikum." Ban geukalon lé ureueng nyan Rasulullah, jaweueb, "Waalaikumsalam." Mandum sama. Neutanyong lé Nabi, "Peue hai ureueng droe?" Nyan lam lumbô ureueng nyan Rasulullah meuteumanyong, "Peue lé ureueng droe nyoe? Sibuk that gob kitab, abang sipreuk-sipreuk tu. Peue that neuseutôt?" Geupeugah teuceurita, "Wahai Rasulullah, nyoe kamoe bunoe na peurtanyaan, nyoe ka siuroe simalam kamoe seutôt hana meurumpok jawaban lom." Peue that peurtanyaan? Peurtanyaan jih, "Ya Rasulullah, ié beukas peumandian jeunazah droeneuh nyoe ho?" Na salah sidroe jamé nyang kamoe duek peumbahasan peugah teuntang peue that nan keumaslahatan syariat supaya bèk salah, bèk salah. Nyoe tiep thon na kamoe peugah dak kayong. Nyoe jadi kiban. Nyan keuh nyoe Rasulullah hana jawaban, ho ka ié nyan. Nah, meunyoe bahasa dia meunoe nyoe kapah buah ka trok droen, ho ka ié nyan. Nah, sabab hana pat geudeungoe geuteumanyong meureuka. Dia dah geujaweueb. Geujaweueb lé Rasulullah. Hana lé ié nyan inoe donya. Ié beukas peumandian nyan hana lé. Ho meungkah? Watèe beungoh na seumanoe lôn. Ha, sabab meuninggai Rasulullah dalam watèe duha, 12 Rabiul Awal. Ha, nyan ié nyan ka neucok lé malaikat Jibril, neuyue cok lé Allah, geuyue jok bak malaikat Mikail. Ié nyan teusimpan uroe nyoe bak malaikat Mikail. Watèe keupeue geusimpan, Allah Taala yue peutreun bacut-bacut. Watèe itôh ujeuen nyan, watèe malaikat Mikail, ha, geupeutreun rahmat u bumoe di ateueh peurintah Allah, neuyue cok ié beukas nyan, geuyue cok ié peumandian nyan, ié nyang geuseumanoe jeunazah lôn jameun, geucok saboh cukue lé malaikat, geusipeuek lam kawan ujeuen ramé. Imé langèt ho nyang rhot ka keuh rhot. Pat-pat nyang rhot ié beukasan, peue rhot saboh titék ataupun rhot le, rhot dit, dub-dub nyang rhot. Kiban nyang geukeundak lé Allah, ié nyan meunyo ka rhot lom keunoe u bumoe, pat nyang rhot ié nyan akan teudong masjid untuk teumpat geuibadat umat. Berarti ya Rasulullah, ié nyan geupeutreun lam bumoe, nyan geupeutreun bacut-bacut, lam kawan ujeuen ramé-ramé nyan. Ha, man ka hana soe bileueng ujeuen rhot langèt, na gimana bileueng? Tapi lam kawan meutép-tép nyan nyang teungoh rhot dari langèt nyan, na sineuk dua neuk ataupun seukian neuk, ata nyang neucok lé malaikat neusipeuek meusigoe, ho nyang rhot-rhot. Ha, hai pane mungken rhot barangkaho, barangkaho nyang geuheundak lé Allah. Ha, teumasok inoe bak geutanyoe. Nyoe kon seumeujid masa Beulanda nyoe bah. Kadang-kadang inoe na rhot sineuk. Dan bahkan bak hana teujalok geutanyoe. Uroe nyoe na masjid-masjid apung ipeugah. Seumeujid bak teungoh laôt kan? Walaupun geutanyoe hana trok tajak na daerah, na seumeujid lam laôt. Ureueng geujak keunan gob jiôh. Peue hana lé lampôh di darat sampai peugöt seumeujid lam laôt. Nyoe meunyoe ureueng mumang, bak geutanyoe mumang geuh. Ungoi panitia, peue jak tambah laôt? Pat lampôh beureue peue buet keudeh ho laôt. Meu di darat ureueng hai seumayang keudeh. Tapakat seumayang di darat ureueng ya geuh. Pulang lam laôt na geupeugah ya, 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 lham geuh. Nyan keuh haba ureueng komen, terserah lah. Tapi masjid nyan ka na ureueng. Dan bahkan na seumeujid krab-krab. Seumeujid, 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 seumeujid tu. Jeuet keu seumeujid memang. Pokok seumeujid na seumayang Jumat, pokok jih seumeujid normal lah. Ka na jawaban, ka beureh. Teukeujot na, karab suboh. Beudôh seumayang suboh, teungoh beudôh tamong lom. Watèe tamong lom, kan ka lheueh geucatat lé ureueng nyan mandum, ka lheueh neutuléh nyan. Watèe geutanyong lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani, teungoh beungoh teungoh ka tamong lam ruang nyan lom. Ka lheueh mulai lumpui ni tu dum geupeugah lé panitia, nyoe tajaweueb peurtanyaan Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Tajaweueb peurtanyaan nyan. Sabab nyoe nyang ka lheueh na jawaban dan nyan ata barô, bèk tuwoe dalam nyoe bahasa nyan. Geujaweueb lé panitia, rupa jih ié beukas peumandian Rasulullah ka meunom-nom, nom-nom lagèe ceurita laén. Neutunyok jaroe lé Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Soe peugah bak droeneuh nyan? Soe peugah bak ureueng droen meunan keujadian. Geuceurita lé ureuëng nyan. Kamoe beuklam teungoh meuseutôt, meulop kitab, ubena kitab kamoe buka mandum, beuklam teungoh malam, kamoe ka teungeut hai ilée. Mandum teungeut. Seucara beursamaan bak kamoe bandum trok Rasulullah meunan geupeugah. Geutôi lé ureuëng laén, nyo. Geutôi lé ureuëng jih, nyo. Dudoe geutanyong lom lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ngon soe geujak Rasulullah, geujak peugah tanyong bak ureuëng droeneuh. Ka hireuen ureuëng nyan. Ka meulaén peurtanyaan. Maksud droeneuh Teungku, ka Rasulullah beuklam teugeujak bak ureuëng droeneuh, teugeujak Nabi bak ureuëng droeneuh ngon soe geujak. Na ngon peue geujak sidroe. Oh, ka geujaweueb lom lé ureuëng, na ngon keu sidroe. Tapi hana kamoe turi ngon nyan. Geupakée bajée, meunoe, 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 meunoe. Ah, putra na bak jaroe ureuëng nyan. Geutôi lé ureuëng jih. Na panyöt bak jaroe geuh. Ureuëng ka geungieng ateueh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Panitia nyan ka abéh ngieng deungon nyan. Dudoe tanyong balek. Oh, bèk lé, Bu. Nyoe droen ka na peuriksa lumpoe kamoe droen soe lé. Hai lôn jamé geupeugah. Gampông lôn ipulan lôn jak keunoe nyoe peurtanyaan. Karena nyoe peurtanyaan gampông lôn. Ka beutôi nyan hana dawa. Droen jak peuriksa kamoe, nyoe jawaban ka na. Keupeue nak tanyong Nabi ngon soe geujak? Hai wajar lah lôn tanyong. Kadang na geumé sahabat-sahabat na ngon-ngon lôn. Ha. Hai ka lheueh kamoe jaweueb na ngon keu sidroe. Dudoe ka na tanyong droen putra bak jaroe geuh. Kamoe jaweueb panyöt dan lain sebagainya. Dudoe geukheun lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ci neukalon sigoe teuk. Neubeudôh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Neuci ingat ata beuklam ngon ata beungoh nyoe. Ata nyang na lam lumpoe droe. Nyang jak ngon Rasulullah beuklam soe? Barô ureuëng sadar. Rupanya nyang jak beuklam ngon Nabi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Geuklik ureuëng ubé raya. Artinya begitu dekatnya beliau. Putra amalan geupeubuet sampai gobnyan meureumpok jak-jak ngon Rasulullah. Padahai nyoe mantong na lam donya. Nyoe Teungku nyoe heb, nyoe ata nyang tapeugah nyoe, supaya lé geutanyoe nyan hadir rasa mahabbah teuh. Gobnyan han geutem barang-barang kaho, han jeuet gadôh cerita Rasulullah yang sebenarnya. Bèk mubalot-balot, sabab aneuk cucoe geutanyoe han jeuet lé singoh. Bèk kabeh Rasul geutanyoe. Masa Rasul penutup akhir zaman, ada yang tidak tercatat dalam kejadian bak masa Nabi Muhammad. Gobnyan nyoe nyang neuperjuangkan. Maka neupeugah treuk lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ha, dudoe ka geulakée peundapat lé ureuëng nyoe. Kiban nyang seubeunarnya. Geupeugah, nyoe peurtanyaan nyoe seubeutôi peurtanyaan lôn. Ka treb lôn nyoe tanyong. Karena ka lheueh talop-lop, takalon rata sagoe, hana nyang teucatat ata nyoe. Sedangkan nyoe adalah mukjizat daripada Nabi Muhammad. Mukjizat nyoe. Tanyoe umat Nabi Muhammad beumuphom sampai trok keunan. Artinya nyang sareh nyoe payah tamita, bèk tamita cerita dia, cerita hana nambeuh. Nyoe gobnyan nyang peugah. Begitulah, demikianlah disebut oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab beliau yang bernama Anwarul Qudsiyah. Ha.